Emambe ya lero ni gabamenyi bekenyero kia Nyamatuta egotoka ime ye bunge ya Kitutu Church South banyaga bakonyora obokoreri angena borobo obokoreri bwokonyora ebibande gosikwelike konyora ebibande asenjera engororo botutukana ubonde bwensi butayo gosibatari konyara kwa bakonirwo kwenda chinse muchiare roboti oruo nigo rwariganigwa no mulikyo ito Dipon Asanya. Asentunda yende nigo bomogoko munene gochia sabantu gwetania chimibere au barabamenyi Banyamatuta eyo gotweka imeye wodi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Church South anena soko inyorwa konyora obokoreri ange asebinyoro gochia asabantu bari no barema nabo igo bari barabagotu batari kwenyara kama yeta nkolgo yeri John inde sekenyoro kia Nyamatuta twakirebia aso mwesimi wa Felix Atisa asogo to inyora nakigima soko inyora bale mafu muna abaiga atoletere bipanda ange tengo kukriska kebo akundi wakirega iga soko waiwa mangana yalinde ye kipande lakini to wakira batiksi nambi yamano soko toletera mangana ye kipande ange nanga kubatikana no kunga kubugima nabo igo no buremirwo bonene bogendete konekigwa ase chinka kubatikana no konyora wanse niga bange bagendrete ko itira emechando ao ikibono eberete barabu kokokera bokoreri bonga buno boiga otwale konyora bokongu buko iro mwana muno como lini gali paka town mubekera chianga abeko bega seko akimba ko mwana yurware akindi yamana to wakera ngambi yamana kabisa barweira baka birema byonsi no birega iga baka bangina bako to wakera ngambi yamana so paraya ikosi ndia mheshimiwa Dr. Felix Atisa ngambi yamana sengenjo na buneke tia narorire abangina bako tubachira abana bari birema bate mechando bari bagira konyora chikana chibibande asobora isi gusangana bamenyi bensemeywe nigo baireranga no nyankuru samatuko amagegani go yababerera kongu barabukanyora bokoreri bonga buno boiga korwa asechia bische serikali anene buna chinya gitari engana bono baokoboko anene asukunyorwa buno monto bwokonyora wanse kira kwa muna na gitari wate tubwatike pande tubwatike muna bono mwana yo igarware okagenda wate tubwatike pande tubwatike ndo wate bugendaka kwa asante sana twarete irwange gaiga Dr. Felix Atisa tugote imbia mono 27 no trama naye eyongu salanga abantu bonsi bali batakwata ibande banya weka sebituo nya kwata ibande kama kwata ibande ke bana kiesira ke bana ke wake kura ke rusio mondo ke moirani one ke bana kienge nchengia sense kora watu konyere sana kwa torete iranyega murayo muyano kuona nando para asante sana ndio nafuata kuripoteria igetasenikia ukia getembe kuroiga se skuru yoboroso ya Nyamatuta yutukemeye wodi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Church South imeje county ya Kisii literia na igonkoro kwa Dipon Asanya.